Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor onorá fottí zon ze ziyát asó yían mazé bála asó buli. Aññí yó onorár duaite bála así. Toi aziya aññí aziya zibá fañs kelas asé, e fañs kelas ibáre cúru goijjí. Onorá fottí zone cúruttu lóti ahéri foijjonto saibá buli acá gorír bidiyó wáre. Toi arekkán hotá óilde añára fañs kelas cúru goijjí, onorá ze honíkkottú foittó mone hoilé aññí zibár nombor di, nombor ibá loi kontek goillé onorá fori faribá. Toi añára endilla gramaror kurs kúlli, speakinor, toi endilla kurs kúlli onorá fottí zonttú foittó mone hoilé onorá fori faribá, buijjó né? Tóile nombor di di ibá loi. Tóile añára fañs kelas cúru goijjí, aziya añára review exercise goré saiyum diya, buijjó né la? Tóile añára ki gorí cúru gorí, lesonoré cúru gorí na. Eçé review exercise, 5 nombor cúru tóile review exercise. Tóile ri mani wafes, ar ri mani óilde wafes, view mani sók golai di, demak golai di, diyan di saá de ibáre hoó de view. Tóile review mani wafes, diyan di demak golai di só. Exercise mani óilde kuac gorón. Tóile wafes diyan di demak golai di óile saáiyoré kuac goró hón hoddíya, buijjó né? Tóile 1 nombor mazé hoódde use mine, yours, his, hers, ours or theirs to change a sentence below orally like this. Use, estemal goró. Mine, mine hoóde word ibáre, mine mani añár nizor. Yours mani tuáñr nizor. His mani hítar nizor. Hers mani híbar nizor. Ours mani añárar nizor, or otóba theirs, theirs mani hítarar nizor. Ei word inoré ki goró? Estemal goró. To change, bodolibólla. Each sentence, fottí ekkán sentence oré. Below, nisottú diyé dé sentence inoré, fottí ekkán sentence oré bodolibólla. Bodoli félibólla word inoré ki goró? Estemal goró. Orally mani óilde muke muke, like this mani endilla goríya. Like mani endilla, this mani yián. Tóile yiánor dóilla goríya, eçé ekkán goríye dé, yiánor dóilla gorí muke muke ki goró? Goró hón hoddé, buijjó né? Orally like this mani muke muke endilla goró yián hoddé. Eçé gorí diyé dé endilla goró hón hoddé, buijjó né la? Tóile eçé hoddé, my pen is bigger, añár holomma dhoóñr, than your pen, tor holommattún aró. My pen is bigger, añár holomma dhoóñr, than your pen, tuáñr holommattún aró. Añár holomma dhoóñr, tuáñr holommattún aró. Híbaré ziín ottú word estemal goitté, híin word, personal pronoun híin estemal gorí aró, tóile añára gorí saiyum diya. Tóile sai. Tóile my zibá asé, híbar zagar mazé mine diya foribó. Tóile mine is bigger, añár gó dhoóñr, añár nizor gó dhoóñr hón hoddé. Mine is bigger, añár nizor gó dhoóñr, than yours, tor nizor góttun aró. Mani añár gó dhoóñr, tor góttun aró hón hoddé. Buijjó né la? Tóile ela hoddé 1 nombor mazé, your shirt is blue, tuáñr shirt tó asmani ronga, but kintu his shirt is green, hítar shirt tó ail. Tóile eçé ziín hala hala gorí diyé, ei iínoré bodoli féla foribó, buijjó né la? Iínoré bodoli untú ottú word di estemal goitté, word iínoré estemal gorá foribó diya. Tóile your shirt is blue, tor shirt tó asmani rong, but kintu his shirt is green, hítar shirt tó ail. Tóile tuáñr shirt tó hón hoiyé diya, tuáñr shirt or mane añárattú uçé tuáñr nizor gó no hoibó, no hoó yours, ei yours íbaré aní diya foribó your shirt or zagar mazé. Tóile yours is blue, tor nizor gó asmani rong, but kintu tóile his shirt or mazé his zibá asé íba aní diya foribó. Tóile his is green, hítar nizor gó ail. Yáni yours is blue, tor gó asmani rong, but his is green, hítar gó ail. Buijjó né? Tóile aññí eçé ottú likíyo diyíra, buijjó né? Héndilla gorí e motabek. Yían nisottú 2 nombor mazé hoddé, his head is white, but her head is black. His head mani hítar head tó, matár head tó, is white mani dóla, but kintu her head is black, híbar matár head tó hala. Tóile yiántu añárattú his head or zagar mazé zibá ottú uçé, mine, yours, his, hers, ours or theirs. The word, e híntu ottú his head or zagar mazé his zibá asé híbaré diyum, buijjó né? Héçe hala gorí diyé dé. Tóile hala gorí diyé zaga híbar mazé untú uggwá word mile di híba aní diya foribó dé, buijjó né la? Tóile sai, his is white, his is white. Hítar gó dóla, yáni hítar nizor gó dóla hón hoddé. Hítar gó dóla, but kintu her is black, híbar gó hala. Acá gorí buzí faijjó. Tóile our school is big, our school is big. 3 nombor óine our school is big, añárar school gán dhoóñr. Our school is big, añárar school gán dhoóñr. Your school is bigger, your school is bigger. Tuáñrar eskulgán aró dhoóñr. And baade, their school is the biggest. Their school is, hítarar eskulgán, is the biggest, ebbe dhoóñr, ebbe beggíntú aró dhoóñra, buijjó né? Biggest or uore dhoóñr nái, buijjó né? Íba dhoóñra. Tóile big, degree one, bigger, degree two, the biggest, degree three, buijjó né? Biggest, degree three. Tóile sai. Tóile híbare banailé ours is, uçá ours uggúa nái, OURS, ours uggúa nái, ei ours diyum de. Our school or zagar mazé cúde ours, híba aní diyum de. Tóile ours is big, añárar gán dhoóñr, añárar nizor gán dhoóñr hoddé, añárar gán dhoóñr. Buijjó né? Tóile your school or zagar mazé yours zibá asé íba aní dim. Tóile yours is bigger, tuáñrar gán aró dhoóñr. And baade theirs is the biggest. Theirs, hítarar gán, is the biggest, ebbe beggíntú aró dhoóñr. Buijjó né? Tóile híyar nisottú sair nombor, sair nombor or mazé óilde, Shosho and I have dogs. Shosho, Shoshottú dó, and baade, Shosho and, Shoshottú dó, I have dogs. Shoshottú dó añáttu ki asé? Kuñir asé. My dog is white, añár kuñir gán dóla, and baade his dog is black, hítar gán hala. Tóile my dog is, añár kuñir gán, white dóla, and baade his dog is black, hítar kuñir gán hala. Tóile híbare banaibar cót, Shosho and I have dog. Shoshottú dó añáttu ki asé? Kuñir asé. Tóile mine is white, añár gán dóla, and baade his is black, hítar gán hala. His is black, hítar gán ki? Hala. Tóile híyar nisottú fañs nombor, fañs nombor or mazé óilde, your writing is smaller. Your writing, tor lekágin, smaller, cóñço, than my writing, añár lekáttun aró. Tor lekágin cóñço, añár lekáttun aró. Tor lekágin cóñço, añár lekáttun aró. But, kintu, my writing is not as clear as your writing. But, kintu, my writing is, añár lekágin, not as clear, eddúr sáf noó de, as your writing, tor lekáttun aró añár lekágin ki noó, sáf noó, hín hoiyé. Tóile híanoré banailé hondilla gorí bana foribó? Your writing or zaga de yours zibá asé íba aní diya foribó. Tóile yours is smaller. Yours is smaller mane torgín ki? Cóñço, than mine, añárginottún aró. Buijjó né? But, kintu, mine is not as clear as yours. Mine is not, añárgin noó, as clear, eddúr sáf noó, as yours, torgínottún aró. Héndilla gorí gorí. Nombor or mazé óilde, his school is in the same street as her school, but her school is in the nearer the bus stop than his school. His school is, hítar eskulgán, is, ói, his school, hítar eskulgán, is, ói, in the same street mane ekkán street or mazé, ekkán street or mazé, ekkán rastar mazé, street mane óilde rasta. Tóile rasta, ekkán street or mazé mane hondilla, ekkán street or mazé mane hondilla, street óile Mengla Street, Terry Street, Garana Street, héndilla héndilla añára sair kelas or mazé hokkán street foijjílam, buijjó né? Tóile héndilla ekkán street or mazé hoddúa hítar eskulgán, as her school, híbar eskulor dóilla. Mane híbar eskulor dóilla hítar eskulgán yó ekkán street or mazé, ekkán street or mazé hoddé, buijjó né? Same street, ekkán eddilla street or mazé, ekkán street or mazé hoddé sádde, buijjó né? His school is, hítar eskulgán, is, ói, in the, his school, hítar eskulgán, is, ói, in the same street mane eddilla street or mazé, as her school, híbar eskulor híanor dóil. As her school, híbar eskulor dóilla. But, kintu, her school is, híbar eskulgán, is nearer, dháke, the bus stop mane bas tiyai de híanor dháke, than his school, hítar eskulottún aró. Hítar eskulottún aró híbar eskulgán bas tiyai de híanor dháke, hín hoiyóre hoiyé. Tóile ela híanoré añáráttu bana foillé his school or zagar mazé cúdu his diyum de. Tóile his is, hítar gán de asé, in the same street mane eddilla street or mazé, as hers, híbar gánor dóilla. But, kintu, hers is, hers is, híbar gán, is near, hers is, híbar gán, nearer, dháke, the bus stop, bas tiyai de híanor dháke, than his, hítar gánottún aró, hítar gánottún aró híbar gán ki, bas tiyai de híanor dháke. But, kintu, hers is, híbar gán, nearer, dháke, than the bus stop, bas tiyai de híanor dháke, than his, hítar gánottún aró. Acá gorí buijjó. Ela 7 nombor, 7 nombor or mazé hoódde, our classroom is not as big as your classroom, but our classroom is quieter than your classroom. Dar base eçé hoódde, our classroom is, añárar classroom man, not as big as your classroom. Tuáñrar classroom or dóilla dhoóñr noó. But kintu our classroom is, añárar classroom man, quieter, nizam, than your classroom. Tuáñrar classroom ottún aró añárar classroom man nizam, quieter mani nizam oré hoóde. Tóile híanoré bana foille hondilla gorí bana foribó, ours is, añárar gán de asé, not as big as yours, tuáñrar gánor dóilla dhoóñr noó. But kintu ours is, ours is mani añárar gán, quieter, nizam, quieter, nizam, than yours, tuáñrar gánottún aró, tuáñrar gánottún aró añárar gán nizam. Tóile 8 nombor, 8 nomboror mazé hoódde, the boys mani fuaingínottú, the boys have mani fuaingíne, lost mani añzá félaiye, ibá perfect tense, present perfect tense loiyóre mareddiya. Tóile the boys mani fuaingíne, have lost mani añzá félaiye, have plus verb three, buijjó né? Their ball mani hítarar ball loi añzá félaiye. The boys fuaingíne have lost their ball, hítarar ball loi añzá félaiye. Hítarar ball loi ki gorí félaiye? Añzá félaiye. But kintu the girls, mela fuaingíne have not lost, añzá no félaiye, their ball, hítarar ball loi añzá no félaiye. Tóile the boys mani fuaingíne have lost, añzá félaiye, their ball, hítarar ball loi, but kintu the girl have not lost their ball, mela fuaingíne hítarar ball loi no añzá. Tóile íbaré bana foille the boys, fuaingíne have lost, añzá félaiye, theirs, hítarar gó. Mani hítarar nizor gó añzá félaiye diya. The boys, fuaingíne have lost, añzá félaiye, theirs, hítarar nizor gó. But kintu the girls, mela fuaingíne have not lost, añzá no félaiye, theirs, hítarar nizor gó añzá no félaiye. Acá gorí onora fottí zone buzí faijjó, zodi buzí no faille hoiyé video bála laile like, share ar comment goríba, subscribe goríba, ar onorattú foitto mone hoile nombor di di bála contact goríba.